Karena sejarah gini makhluk sejarah gini susah. Tamul Fatihah. Tamul Fatihah. Surat Al-Baqarah ayat 191 ya. Iya, nggih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة Nah, di situ ada tanda wakaf berupa kode 3 berlian ya. Maka boleh berhenti di salah satu tanda tersebut. Wa ahsinu
وأتموا الحجة والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي Jadi pada ayat yang ke 196 ini jika wakaf dibaca sukun dan jelas hadi minal hadi gitu ya, bukan min ya, jadi dibaca ya-nya dibaca sukun ya dibaca sukun dengan jelas. Nah, minal hadi bukan minal hadi bukan, tapi minal hadi gitu ya, paham ya? Ya-nya yang disukun, dalnya yang dikasroh. Jadi begitu. Itu riwayat Imam Hafiz dari Imam Asim dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad. Fa in uhsirtum famastaysara minal hadi. Begitu ya, sama-sama. Fa in uhsirtum famastaysara minal hadi. Minal hadi. Ulangi lagi. Fa'in ubsirtum famastaysara minal hadi gitu ya. Jadi dalnya tidak boleh disukun. Riwayat Imam Hafiz, Imam Asim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulang lagi. Fa'in uhsirtum famastaysara minal hadi. Fa'in ubsirtum famastaysara minal hadi. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي Jadi di dalam surat Al-Baqarah ayat ke-196 itu ada dua bacaan simai yang kita harus mengikuti Rasulullah. Yaitu yang pertama, fa'in uhsirtum famastaysara minal hadi. Bukan minal hadi, bukan ya. Minal hadi. Ya itu. Sama ini juga itu. Famastaysara minal hadi. Itu simai kita mengikuti Rasulullah, enggak bisa kita pakai aturan sendiri. Ya. Tidak bisa kamu mengkias-kiaskan dengan nahu sorob yang kamu ketahui. Tidak, kita simain mengikuti Rasulullah. Dari Imam Hafiz, Imam Asim dari Rasulullah SAW. Ya sama. Famastaysara minal hadi. Famastaysara minal hadi. Jadi minal hadi gitu ya. Sama-sama yang lain. Famastaysara minal hadi. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد
wattaqullaha wa'lamu annallaha syadidul iqab. Wattaqullaha wa'lamu annallaha syadidul iqab. Ada yang belum dibaca yang kemana itu? Ukhilla lakum lailatas syiyam itu belum dibaca, itu 187 itu yang pertama itu. Kelewatan itu gak dibaca itu. Bismillahirrahmanirrahim, yang belum dia itu diulang lagi ya. Uhilla den halalake lakum kedhuwene sira kabeh lailatus syiyami ing dalem. Lailatus syiyami ing dalem wengine poso Ramadan. Uhilla den halalake lakum kedhuwene sira kabeh lailatus syiyami ing dalem wengine poso Ramadan apa arrafatun jima. Di maknal ifdoi kelawan nganggo maknane nekani. Ilanisa iku maring pira-pira bojo wadon sira kabeh. Bil jimai kelawan jima nazala temurun apa khilalakum nuson krana nyalini lima maring perkara kana kang ana apa maiku fi suduril islaming dalam kawitane Islam mintari mi saking oleh den haramake jima watakrimil aklilan haram mangan wasurbi lan ngombe badal isya ing dalam sawise wektu isya guna utawi mengkono-mengkono nisa hukum iku libasun penganggo lakum kedhuwene sira kabeh wa antum khali utawi sira kabeh iku libasun penganggo laguna kedhuwene nisa akum. Kinayatun iku kinayaan ta'anuqi masangking rangkulane lanang lan wadon au ihtiyajun utawa butuh-butuhe ihtiyaji kullin butuhe saben-saben suwiji minhuma saking lanang lan wadon ila sahibi maring rewangi kullim minhuma alima ngawerwi sapa Allah gazala anakum ing setune sira kabeh kuntum ya sira kabeh kutahtanu padha nyidroni sapa sira kabeh takhununa tegese padha nyidroni sapa sira kabeh angkusakum ing awak dhewe sira kabeh bil jimai kelawan jima lailatus syiyami ing dalem wengine poso waqatu mi apa dalika mengkono-mengkono jima li Umar kadune Umar wa ghairi lan liyane Umar eta daran gawe alasan sapa Umar lan ghairi lan Nabi maring Kanjeng Nabi. Pada bab mengkon terima tobat sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh. Qabla taubat ing dalam sadurunge tobat sira kabeh. Wa falan ngapura sapa Allah angkum maring sira kabeh fala ana mongko ing dalam saiki. Ida ukhilan nalikane den halalaka apa jima lakum kedhuwene sira kabeh. Basiru mongko padha jima sapa sira kabeh guna ing nisa. Jami utekese padha jimau sapa sira kabeh guna ing nisa. Wabtagulan amriya sapa sira kabeh. Utlubu tegese padha numpriya sapa sira kabeh. Ma ing perkara kata bakang mesti sapa Allah Gusti Allah lakum maring sira kabeh. Abah tegese wenangake sapa Allah ma hu ing ma inal jimai bayane sanging jima. Au qadri utawa au qaddar utawa mesti sapa Allah ing ma minal walati sangi anak wa kululan padha mangano sapa sira kabeh wasrobulan padha minum sapa sira kabeh alaila ing dalem wengi ulawi sakabehane alaila atayata bayana sehingga pertelo ya duru tegese pertelo lakum kedhuwene sira kabeh apa al khaitu ular-ular al abyadu kang putih minal khaiti sange ular-ular al aswadi kang ireng minal fajri sangking fajar sodik sodik tegese fajar sodik kaya nuniku mertela kiril khaiti maring ular-ular al abyadi kang putih wa bayanul aswadi utawi mertela ke ular-ular kang ireng iku mahdhufun den buang ai tegese minal laili sanging wengi
Subya den serupake apa ma perkara yubudu kang pertelo apa ma minal bayati sanging putih-putih wa malan perkara yamtadu kang dadi dawa apa ma mau sertane putih-putih utawa bayat minal gabazi saking peteng ana akhir lail bi khaytaini kelawan ular loro abiyado rupane ular-ular kang putih wa aswadalan ular-ular kang ireng bil imtidadi ing dalam dawani. Jadi intinya gini, orang di dalam bulan Ramadan itu malah di sini basyiruhunna, malah disuruh untuk menggauli istrinya di malam bulan Ramadan. Jadi makan minum boleh ya, sejak terbenamnya matahari sampai terbitnya fajar shadiq. Jadi makan minum boleh. Yang sebelumnya boleh makan kalau sudah isya, itu zaman Nabi, zaman awal dulu. Kemudian disalin oleh Allah dengan hukum yang lebih ringan kepada umat manusia. Akhirnya bagaimana? Mulai makan sejak berbuka iftar sampai terbenamnya terbitnya fajar shadiq ya. Fajar shadiq itu bagaimana? Fajar shadiq diterangkan di sini terlihat mulai terang benderang dari ufuk, dari arah selatan sampai arah utara. Itu terang semua. Ramyang-ramyang gitu kalau orang Jawa bilang. Itu namanya fajar shadiq. Ada juga fajar yang kadzib atau fajar yang bohong ya. Fajar bikinan setan supaya manusia tidak sholat tahajud gara-gara dibohongin setan itu. Fajarnya terangnya cuma satu tempat, yang lain gelap-gelap itu. Jadi gelapnya itu di sini sama di sini, di tengahnya itu terang. Nah, itu fajar bikinan setan itu. Nah, kalau fajar bikinan Allah itu di bawahnya gelap, di atasnya terang. Jadi terang putih semua, terang dari arah sana ramyang-ramyang mulai kelihatan sampai arah utara. Di bawahnya gelap itu. Dan menggauli istri di dalam bulan Ramadan boleh, ukhilla lakum. Bahkan di sini perintah Allah, fal ana basyiruhunna. Sekarang boleh, gaulilah istri kamu. Nah itu basyiruhunna, malah disuruh oleh Allah. Yang penting selesai kalau sudah terbit fajar shadiq. Bahkan dalam fikih sampai ceritanya ada orang nggak punya makan, batalkan puasa pakai begituan. Kalau Nabi Muhammad gak duwe makanan, gak duwe apa wis ngono. Ngombe ra ono wis batalan mbok kuwi. Nah itu. Ada orang membatalkan puasa pakai jima, ada. Minuman gak punya, makanan gak punya, piye wis ngono wis nglakoni ngono. Maka di sini basyiru itu adalah fi'il amar. Maka boleh bahkan disuruh. Yang dulunya mereka takut di zaman awal Islam gak ada. Orang puasa di bulan Ramadan gak ada yang menggauli istrinya, gak boleh, gak berani. Seperti waktu masih diwajibkannya puasa Ayyamul Bid ya. Puasa Muharram itu gak berani, malamnya gak berani gauli istrinya. Nah, tapi di bulan Ramadan di tahun kedua Hijriah diwajibkan ini basyiruhunna, gauli istrimu gak apa-apa sampai terbitnya fajar shadiq. Arep gauli mbok paculi ping bolak-balik ya. Pamane iki sikit wis duwe bojo pamane sok ya berapa puluh tahun ya. Iki boleh ya. Yang penting sudah waktunya fajar shadiq terbit sudah selesai. Ngono. Apa lek nandur ya, nyeblok arep gawe tukulan. Salam Nabi Muhammad. Jadi boleh ya. Lah apakah menggauli istri atau istri menggauli suami itu membatalkan niat yang sudah dibaca habis tarawih? Enggak membatalkan. Ya. Pokoknya kamu habis tarawih niat ingsun poso tutup sedina sesuk sanging angen kani fardune bulan Ramadan. Fardu karena Allah taala. Habis itu kamu menggauli istri kamu, niatnya enggak batal, enggak. Ya. Ya tapi abdulnya kamu nanti waktu sebelum subuh niat lagi boleh. Tapi kalau kamu pun enggak niat enggak apa-apa. Yang penting habis tarawih itu sudah niat. Nawa itu sama godin anak adai fardhi syahri ramadhana hadis sanati fardhu lillahi. Umumnya salim wis dibujuk pamane le engko ya mbok pirang puluh tahun le. Iki le. Ngono ya. Dibujuk gauli, Mas. Sedekah.
Salim. Bisa paning ngono. Terus kasih sedekah istrinya udah, enggak batal. Puasanya enggak batal gitu. Niatnya enggak batal, enggak jadi rusak gara-gara menggauli istrinya itu begitu. Paham ya? Sallallahu Nabi Muhammad. Bodiku ya, pun dugi mriku ya. Nggih, bener ya. Jadi tepat waktunya fajar shadiq itu begitu ya. Jadi dari arah selatan sampai arah utara itu memanjang terangnya. Gitu. Dan di bawahnya gelap gitu. Lah kalau fajar yang kadhib itu sini gelap, tengah terang, ke atas. Terangnya itu ke atas. Itu namanya fajar yang bohong. Supaya orang enggak sholat tahajud ya. Ya, sholat Nabi Muhammad ini ya, nggih bener nggih. Faktulu mongko padha mateni sapa sira kabeh hum ing kufar. Fihi ing dalem tanah haram. Wa fikratin ing dalem wacan suwiji bila alifin. Kelawan tanpa alifil af'ali. Fil af'ali ing dalem pira-pira bila salasati kang telu. Kadalika kaya mengkono-mengkono qatala al-qatla tegese matani wal ikhrajilan nundung. Jazaul kafir utawi walase pira-pira wong kafir. Painen tahu mongko lamun padha marini sapa kafirin. Anil kufri sanging kufur wa aslamu lan padha manjing Islam sapa kafirin. Fa innallaha mongko satune Allah iku ghafurun dat kang akeh ngapurane. Lahum kadwene kafirin. Rahimun tur dat kang welas asibihim kelawan kafirin. Faqatilu lan padha mateni sapa sira kabeh hum ing kafirin hatta la takuna sehingga ora tinemu tujadu tegese tentem apa fitnatun ngibadah liyane Allah sirkun tegese kemusyrikan wa yakunu lan tinemu sapa alladzina wong akeh apa dinungi ibadah lillahi karena Allah wahdahu kala suwijine Allah la yu'badu ora den sembah apa siwa saliyane Allah panen ta mongko lamun marani sapa kafirin anu syirki sangi kemusyrikan wala ta'tadu mongko aja padha ngliwati pelanggaran sapa sira kabeh wala ta'tadu mongko aja padha ngliwati pelanggaran sapa sira kabeh alaihim ing atase kafirin dalam nuduhake apa fala ta'tadu ala hada ing atas ngene ne dalam nuduhake apa lafat fa'inin tahu ala hada ing atas iki fala ta'tadu wala udwana mongko ora ana ngliwati pelanggaran iku maujud eta tegese ngliwati khat iku maujud bi qatlin kelawan mateni ghairi utawa liyane qatli illa ala dzalimin kejaba ing atase wong kang dolim kabeh yaitu. Jadi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, maka para sahabat juga Rasul disuruh kalau mereka memerangi kalian di tanah haram perangi mereka. Tapi zaman dulu, zaman Nabi itu. Makanya ketika Rasulullah datang di Fathu Makkah itu. Jadi sebelum Rasulullah menaklukkan kota Makkah itu kan terjadi perjanjian Hudaybiyah. Terjadi perjanjian yang dianggap oleh para sahabat-sahabat merugikan umat Islam. Salah satu poinnya adalah orang Islam yang kembali ke Mekah dilarang memakai identitas agama Islam. Mereka harus kembali ke penyembahan berhala. Tapi ada poin di situ yang Rasulullah juga mungkin semua itu karena semua itu apa yang dilakukan Rasul itu wahyu, mungkin tidak. Rasulullah orang Islam yang sudah Islam dia tidak dilarang untuk berdiskusi masalah Islam itu. Nah, itu. Jadi tidak beragama Islam tapi boleh mengkaji Islam itu. Nah, makanya ketika Rasulullah sebelum datang Fathu Makkah orang Mekah yang kafir Quraisy sudah pandai tentang agama Islam. Mereka sudah berdiskusi tentang Tuhan banyak dan Tuhan yang Maha Wahid itu. Mereka sudah berdiskusi tentang Tuhan itu lemah, ketika dia rusak tidak bisa membuat dirinya sendiri. Maka ketika Fathu Makkah orang-orang Mekah sudah
dengan sendirinya, dengan akal pikirannya masuk ke dalam agama Islam, karena agama yang mereka bisa menerima secara akal dan hatinya. Maka kalau mereka memerangi, maka diperangi. Kalau mereka taubat, maka diampuni. Mereka menyerah, akan diampuni. Waman utawi sapa sapane wong iku inta mareni sapa man sanging sirik, falaisa mongko ora ono sapa man iku bidzalimin kelawan aran wong kang ngani ngoyo. Fala udwana mongko ora ono liwati batas iku maujud alaihi atasiman asyarul haram asyaru tawulan al haramu kang mulya al muharamu tegese kang den mulyaake iku muqabilun kang bandingi bisyahril harami kelawan wulan kang mulya atau haram. Bakama qatalu mongko kaya oleh merangi sapa kufar kuming sira kabeh ing dalam haram. Faktulu mongko matenono sapa sira kabeh ing kufar fi mitli ing dalam upamani asyahrul haram. Nah itu makanya kalau orang Islam itu terancam ya seperti zaman kita dulu ya, tentara sekutu ya, tentara nikah ya, tentara Inggris ingin mengultimatum, ini menghancurkan negara kita ya, bulan apa saja nggak masalah. Mereka kalau menyerang kita di bulan haram ya kita akan melawan mereka, seperti mbah-mbah kita yang melawan tentara Inggris, Belanda itu, tentara sekutu itu. Rutaniku nolak li isti'adhamil muslimina karena oleh milang-milang dosa gede pira-pira wong muslim, mulai milang-milang dosa gede pira-pira wong muslim dalika ing mengkono-mengkono perang ana ing wulan haram, perangan ing ana ing wulan haram. Jadi wong Arab iku yo pakem deh, walaupun jahiliyah tahu oh ini bulan Muharram, bulan yang dilarang untuk perang, mereka tunduk gitu, walaupun mereka jahiliyah itu. Tapi ada di antara mereka yang melanggar kesepakatan dan menyerang Rasulullah di bulan-bulan haram. Wal hurmatu utawi pira-pira kamulyan, jam'u hurmatin iku jame lafat hurmatin iku ma perkara yajibu kang wajib apa ihtiramuhu mulyaake ma kisosun iku ana kisos ayuk tasu tegese den gawe males apa bimithliha ngupamane hurumat idan tuhikat nalikane den rusak apa hurumat, nalikane den rusak apa hurumat. Paman mongko utawi sapa sapane wong iku tada ngliwati wates sapa man alaikum ing atase sira kabeh bil kitali kelawan perangan fil harami ing dalem tanah haram awil ikhrami utawi ikhrama bisyadil haram utawa wulan kang mulya patatu mongko males ngliwati bates sapa sira kabeh alaihi ing atase man bimuslima kelawan kaya ngupamani perkara itada kang ngliwati pelanggaran sapa man alaikum ing atase sira kabeh sumiaten arane apa muqabilatu bandingane ma'itada alaikum itidaan ing aran ngliwati bates disabhiha karena nyerupane muqabilatu bil muqabili kelawan kang den bandingi apa bima fi surati ing dalam rupa lahire wa takulan padha takwa sapa sira kabeh Allah ing Allah bil intisari ing dalam nulungi wa tarkil itidailan ngliwati pelanggaran wala mulan padha weruh sapa sira kabeh anallah ing setune Allah iku ma'al muttaqina sartane wong kang padha takwa kabeh bil auni kelawan pitulung lahir wan nasri lan pitulung batin wang fikulan padha sedekah sapa sira kabeh
fisabilillah ing dalem belani agamane Allah. Ta'atahu tegese taat Allah, al jihad rupane jihad, wa ghairi lan liyane jihad. Wala tulkulan aja nibage sapa sira kabeh bi aidikum ing awak sira kabeh. Ay angfusakum tegese pira-pira awak sira kabeh. Wal bau tawi bae iku zaidatun tambahan ila tahlukati maring kerusakan. Al halaki tegese kerusakan bil imsaki kelawan ngekeranin nafaqati saking sedekah bil jihad ing dalem ginawe perang wa utarki utawa ninggal jihad li anau karena setune imsak iko yukawi nguatake apa imsak al aduwa ing satru wa alaikum ing atase sira kabeh. Wasinulan padha bagusana sapa sira kabeh binafaqati kelawan sedekah mau wa ghairi lan yani nafaqah innallaha ing setune Allah iku yuhibbu demen sapa Allah al muhsinina ing pira-pira wong kang gawe bagus. Ini sedekah untuk perperangan perjuangan. Nah itu sudah ada yang mencontohkan di Indonesia. Siapa? Sultan Hamengkubuwono ke-9. Dia langsung mempersembahkan, mensedekahkan uangnya untuk jihad fisabilillah, perang mendanai negara Indonesia yang baru lahir. Sultan Hamengkubuwono 9. Jadi Sultan Hamengkubuwono 9 mendanai kas uang negara yang nggak punya apa-apa. Semoga itu menjadi amalnya untuk bangsa Indonesia. Al-Fatihah. Maka sangat berjasa. Ayusibu tegese ganjaran, ayusibu tegese ganjar sapa Allahum ing muhsinin. Jadi muhsinin ya, termasuk minal muhsinin iku Sultan Hamengkubuwono 9. Jadi menyumbangkan seluruh uang keraton Yogyakarta Hadiningrat untuk membiayai negara Indonesia. Nah, supaya punya uang. Negara baru lahir kan belum punya uang. Nah, uang pertamanya itu dari Sultan Hamengkubuwono ke-9. Nanti untuk pesawatnya emas. Beli pesawat 01 Indonesia, emas dari saudara kita bangsa Aceh. Itu. Mereka nyumbang. Wa timulan nyampurnana sapa sira kabeh al hajj ing haji wal umrata lan umrah lillahi karena Allah. Adu tegese nekanana sapa sira kabeh huma ing haji wal umrah dihuquq ya kelawan pira-pira hak-hak haji wal umrah. Ya sudah bisa menaklukkan kota Mekah ya haji. Paneng suntum mau kelaman den cegah sapa sira kabeh munaitum saking tegese saking den cegah sapa sira kabeh an itsmamihima saking nyampurnaake haji lan umrah diaduin sebab satru pamastaisara mongko wajib apa barang kang gampang apa ma pama mongko wajib apa barang ngono pama mongko wajib apa barang istaisara kang gampang apa ma saya sarokan gampang apa maminal haji saking atur-atur itu saking paweweh alaikum ing atase sira kabeh wa huwa utawi ma iku satun wedhus wala tahliku lan aja nyukur sapa sira kabeh ruusakum ing pira-pira rambut sira kabeh. Itu ya, sudah selesai dari melaksanakan haji ya kurban ya, yaitu dengan walaupun dengan seekor kambing ya, bagusnya ya, sapi, onta itu dikarep. Dan sebelum selesai haji jangan memotong rambut, jangan memotong kuku itu. Aila tatahallalu tegese ora ojo ucul saking ihram. Durung ucul saking ihram sapa sira kabeh. Nah, kalau sudah selesai ya, sudah selesai jamarat, melontar jumroh pakai nafar ula atau nafar sani, yaitu setelah sudah selesai boleh dilakukan pada tanggal 10 Dzulhijjah saja atau pada tanggal 11, 12 atau 13.
Kalau sudah selesai maka boleh memotong rambut. Itu. Biasanya terus nanti dikasih nama. Siapa namanya Mas? Saya namanya Bejo Pak. Oh, karena sampai namanya Bejo ditambah. Sudah haji. Ahmad Bejo. Ya, oh iya. Ditambah. Haji Ahmad Bejo. Nah, gitu. Seperti Pak Soeharto. Siapa namanya? Soeharto. Oh, sudah. Haji Muhammad Soeharto. Pak Soekarno. Siapa namanya Soekarno? Haji Muhammad Soekarno. Nah, ada Muhammadnya itu Pak Soekarno. Ya ditambah haji. Nah, kalau namanya sudah Arab enggak ditawarin. Nah, ya paling ditambahkan. Siapa namanya? Seperti ini. Bahrul Ulum, Pak. Samudra ilmu. Ya sudah ditawani. Oh, namanya sudah Arab. Karena nama Arab itu pengaruh, ya. Orang yang walaupun amalnya sama, tapi namanya bukan nama Arab, itu nanti selisihnya 500 tahun. Selisihnya 500. Jenenge sapa? Dugel. Kiai Dugel. Sampean siapa? Saya namanya Fitroh. Fitroh kan bahasa Arab. Oh iya. Iki kok lain. Masuknya lain. Yang Fitroh udah masuk duluan, udah santai-santai di surga 500 tahun, si Dugel baru masuk. Klunduk ngono. Nah, banyak ajam. Makanya berbagailah nama-nama yang sudah diarabkan ya. Niki jeneng asli sapa jenengmu? Wisnu Gende Gembira Luka. Jenenge Wisnu. Dewa. Nah, Dewa diganti Salim Miftahul Falah. Orang yang selamat yang membuka kebahagiaan. Amin. Ya, langsung namanya. Kalian nanti kalau kamu kaji tuh gak usah nambah nama di password. Salim Miftahul Falah. Itu jenenge ngono. Diganti. Siapa? Syihabuddin Al-Hariri namanya. Ya. Iya. Syihabuddin Al-Hariri. Ya, itu. Ahmad Nizam Abdullah. Nizam Abdullah namanya. Bisa nambahi gitu. Nah, kalau sudah tahalul itu begitu ya. Sallallahu Nabi Muhammad. Hatta yablugha sehingga tumeka walad yu atur-atur. Al-madzkuru kang den tutu niku mriki bener. Mahilau ing hal enggon halale nyembelih hadi. Hai itu yakhilu sing kirane halal. Apa debu mbelih hadi. Bahwa utawi makhillahu iku makanul ihsari panggonan kajega sang ihram inda Syafi'i ana ngersani Imam Syafi'i wa yadbahu mongko den bele apa hadi fihi ing dalem makan diniati takhalul kelawan niat ucul sang umroh. Dari orang haji itu sudah selesai takhalul dia pergi ke luar tanah haram beli kurban. Nanti di sana ada pasar kambing ya, pasar unta. Oh sama sudah takhalul Pak? Ya sudah selesai saya. Rambutnya dipotong. Ya ada yang potong biasa, ada yang langsung melinis gundul pacul gembelengan ya. Sampean mau apa Pak? Mau korban? Ya. Langsung korban sembelih. Langsung dikasih nama. Siapa namanya? Dugel, Muhammad Dugel ya itu gitu. Siapa namanya? Pak Ijo, Muhammad Pak Ijo gitu. Siapa namanya? Tukimin, Ahmad Tukimin gitu. Dikasih tambahan terusan. Siapa namanya? Ibu Ponirah. Oh, ditambahkan gitu. Ditambahkan yang biasanya dirubah seperti mbah saya diganti Afidah itu diganti Afidah. Namanya asalnya Kasmona diganti Afidah itu. Afidah Al-Masihad itu. Ganti. Ya, jadinya itu. Namanya siapa? Namanya Poinem. Ya. Diganti Siti Aisyah begitu diganti. Nanti nak perempuan diganti Arab itu. Surah Nabi Muhammad. Kait bahwa mengkoden beli apa di ing dalam makan. Biniati takhalul kelawan niat ucul sange ibadah umroh haji. Wa ifaraku lan den dumake apa hadi ala masa kini ing atase pira-pira wong miskine tanah haram. Lah karena
Nah itu sampai di tanah haram itu sampai kekurangan orang miskin. Makanya sampai korbannya waktu haji di tanah suci itu sampai dibuat kornet. Apa? Kornet, ya. Kornet itu apa? Apa namanya? Kornet ya. Kornet itu daging yang ditaruh di dalam kaleng, ya. Dibungkus nanti kalau ada bencana di mana kelaparan di Mauritania, di Somalia, di Sudan, Gombe, di mana misalkan Afrika Selatan di mana yang kelaparan umat Islam dikirim ke sana. Boleh. Jadi penyembelihannya di waktu tasrek itu artinya di hari Mepedeni 11, 12, 13 ya. Hari 3 hari itu setelah Idul Adha itu. Lah, penyalurannya boleh kapan saja ya. Walaupun sudah lewat tasrek boleh disalurkan. Yang paling nyembelihnya itu hari tasrek. 10 Dzulhijjah, 11, 12, 13. Makanya di Mekah itu saking banyaknya akhirnya langsung dibungkus apa? Di dalam kornet ya. Ada tsunami itu ya dapat kiriman. Kornet korban. Boleh. Kamane Arul nyembelih korban 1000 ekor unta apa maneh gitu. Boleh dimasukkan ke kornet, dibagi-bagi. Oh, ada bencana di Papua, ada bencana di NTT, ada bencana di mana, Sulawesi mana, Kalimantan, boleh dikirimkan. Pemane iki Hasan juga nyembelih 2000 ekor sapi, pamane san. Amin ya. Nah, ngono gitu. Boleh dikornetkan. Tapi penyembelihannya wajib pada hari tasrek. Ya, tanggal 11, tanggal 10, 11, 12, 13 sudah selesai. Kalau disembelih pada hari ke-14 ya jadi sembelihan biasa. Jadi sudah kok daging bukan kurban. Nilai pahalanya beda. Dibagikan kepada orang miskin tanah haram. Wa yahliku lan nyukur sapa wong wabi lan kelawan fayudbahu yahsul hasil apa takalu ucul sang. Nah kalau sudah potong rambut, sudah korban, sudah selesai hajinya. Maka haji itu sebenarnya cuma 5 hari. Ya. Hari Tarwiyah, hari Arafah, Dzulhijjah, 11 Jamarat Nafarsani, 11, 12, 13 sudah selesai haji. Maka amaliyah yang paling berarti ya puasa ini 1 bulan full itu. Paman mongko tawi sapa-sapa ning kana ana sapa man. Ingkum sangi sira kabeh iku maridun lara. Au bihi utawa kelawan man apa adzan bi lara mirasi sangi siraiman. Aku malin koyok tumo wasodain lan lara ngelu. Pahala kamangko nyukur sapa man ing roksahu bil ikhrami ing dalam ikhram. Tapi jatun mongko wajib bayar denda. Nah tadi. Alai ngatasi man ya. Jadi barang siapa yang menjalankan haji, dia terpaksa memotong rambutnya. Belum waktunya potong rambut kok sudah potong rambut, maka dia terkena dam atau denda ya. Ini digambarkan di sini Pak. Tumo, ya dia diganggu kutu rambut. Rambutnya penuh dengan kutu. Weh, kebak kutu piye. Wis gak kuat gatel coba, ini dipotong rambutnya. Ya ini terkena denda ya. Terkena fidyah, denda. Dam, terkena dendam. Min syamin sanging poso li salasati ayamin ing dalam zaman 3 pira-pira dino. Lah, dia terkena denda puasa 3 hari. Kalau tidak mampu puasa 3 hari, sedekah, ya. Au sedekatin utawa sedekah di salasati asuin kelawan 3 pira-pira centak. Min goli bikutil baladi sanging kaprai pikuatane negara ala sitati masakini ing atase 6 pira-pira wong miskin. Sallallahu Nabi Muhammad.
Jadi bagi orang yang sebelum selesai tahalul kok dia terpaksa memotong kuku atau rambutnya, maka dia terkena denda. Dendanya apa? Puasa 3 hari. Puasa 3 hari. Kalau tidak puasa 3 hari, sedekah. Memberi makan orang miskin 3 sok. 3 sok. 3 sok itu ukurannya berapa? 3 sok itu kalau dalam pandangan madhab Syafi'i itu adalah 3 kilo 8 on ya. 3 kilo 8 satu sok itu menurut madhab kita Syafi'i itu. Kalau menurut madhab Hambali itu 2 kilo 7 on. Nah itu. Seperti ini kita zakat fitrah besok itu saya pernah mengukur dengan alat namanya gantang itu, kuningan itu. Itu kalau 2,5 kilo itu kurang ya. 2,5 kilo itu kurang ya. Yang benar berapa? 2 kilo 7 on itu yang benar. Itu aku akurat itu. Saya pernah dengan sendirinya mengukur itu. Kalau 2,5 kilo itu kurang. Makanya kalau kalian sedekah zakat fitrah itu jangan 2,5 kilo pres itu. Ya kalau nanti di akhirat kurang kita mau cari ambil di mana? Ya. Lebih baik lebih daripada kurang. Jadi zakat fitrah itu saya pernah mengukur dengan takaran beras itu 2 kilo 7 on. Itu yang akurat itu menurut madhab Syafi'i. Nah, makanya kalau 2,5 kilo itu kurang itu. Kurang. Ya itu. Itu dengan takaran makan kut negara Indonesia beras dari 2 kilo 7 on itu. Ya nanti kalau kalian zakat fitrah di pondok sini atau di rumah ya jangan 2,5 kilo kurang itu. Kalau kurang nanti di akhirat kita mau cari tambal di mana? Kan sudah gak ada beras. Ada gak di hari kiamat beras? Enggak ada. Maka lebih baik lebih daripada kurang gitu begitu. 3 kilo malah bagus itu. Nah ini juga sama. Kalau orang ini terkena denda atau dam, maka dia wajib membayar 3 sok ya. Karena mungkin memotong kuku atau memotong rambut, dia terkena 3 sok. Berarti 3 sok itu berarti 3 kilo 8 on kan? Nah, atau 2 kilo kalau karena kita Syafi'i 3 kilo 8 on. 3 kilo 8 on kali 3. Berapa itu? Berapa Jun? Berapa? Ayo hitung semuanya. 3 kilo 8 on kali 3. 3 kilo kali 3 berarti berapa? 9 ya. 8 on kali 3 berapa? Berapa, Duk? Berapa? 24. Berarti 9 tambah 2 kilo 4. 2 kilo 4 on kan? Berapa itu? Dendanya berarti 9 tambah 2 berarti berapa? 11 kilo 4 on ya. Dendanya orang yang terkena dam karena memotong rambut, karena kepalanya pusing ataupun karena kutu rambutnya banyak, maka dia terkena denda 3 sok atau dengan ukuran 11 kilo 4 on ya. Sallallahu Nabi Muhammad. Katanya paham nggih? Terkena denda itu. Satu sok tadi berapa? 3 kilo 8 on menurut madhab atau Syafi'i itu. Ingat-ingat itu ditulis juga tafsir itu. Ukuran satu sok itu berarti 3 kilo 8 on, ditulis di tafsir itu di pinggirnya itu. Nanti kalau kamu pas ngaji, ini kan kamu nanti kan kalau sudah jadi kiai amin. Jadi ustadz itu kan ngaji. Wah, ukuran 1 sok itu menurut konversi internasional berapa? 1 sok sama dengan 3 kilo 8 on itu. Kalau ukuran zakat fitrah itu 1 mud. 1 mud itu berapa? 2 kilo 7 on. Itu saya pernah ngukur dengan alat gantang terbuat dari anyaman pelepah kurma sama dari kuningan itu. Itu 2 kilo 7 on, bukan 2 kilo setengah. Kalau 2 kilo setengah itu kurang. Nah, itu. Maka sebenarnya pemerintah harus lebih jeli. Harus lebih jeli melakukan observasi, penelitian tentang ukuran mud itu. Jangan langsung ketok palu 2,5, itu kan kurang sebenarnya.
Nah, kalau kurang nanti di akhirat kita mau cari tambel di mana? Kan gitu loh. Ya. Kalau nonton sampean. Sholat kalau kurang kita nggak bisa nambelin, maka dilebihkan. Kalau kamu ragu rakaat keempat atau ketiga, maka yakinlah kamu baru rakaat ketiga. Itu begitu. Jadi ada lebihnya. Kalau lebih bagaimana? Ya nggak apa-apa. Nanti jadi bonusan di sana. Tapi kalau kurang, mau cari tambel di mana? Kalau kita sudah mati. Gitu kan? Lebih baik lebih daripada kurang. Sallallahu Nabi Muhammad. Itu tulis. 1 sok berarti 3 kilo 8 on. Itu mbak-mbak yang di belakang sana nulis juga. Biar kalian nggak salah. Jadi dendanya orang yang memotong rambut atau kuku waktu haji itu 3 sok atau 11 kilo 4 on ya. Ya berapa? 11 kilo 4 on. Satu soknya itu 3 kilo 8 on ukurannya. Dikonversi ke dalam bentuk kilogram internasional. Menurut mazhab Syafi'i, kalau Syafi'i 3 kilo 8 on, kalau Hambali, Imam Hambali, Imam Ahmad muridnya Imam Syafi'i mengukur 2 kilo 7. Makanya sebenarnya lebih berhati-hati itu Imam Syafi'i. Maka Imam Hambali mengatakan, saya dengan guru saya tentang fikih lebih berhati-hati guru saya. Makanya saya berguru kepada Imam Syafi'i. Imam Hambali itu pernah bermimpi bertemu Rasulullah 1000 kali. Ya Allah. Pernah mimpi ketemu Rasulullah ping 1000. Ya kan? Itu mengakui keguruannya, kealiman gurunya Imam Syafi'i. No. Maka sebenarnya Imam Hambali juga Syafi'i sebenarnya, cuma kan sudah diberikan izin oleh gurunya untuk mendirikan mazhab. Jadi ingat-ingat 1 sok menurut ukuran Imam Syafi'i 3 kilo 8 on. Ukuran sudah bentuk konversi Indonesia. Kalau Hambali 2 kilo 7 on itu. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Tulis menurutku salim pun ada 3 kiai gen ora bingung. Terus mbak tulis. Di mana? Tulis ah. Tulis berul nek tulis. Dendanya orang haji yang karena memotong kuku adalah 11 kilo 4 on nggih ngoten iki. 3 sok ya. Diberikan kepada siapa? 6 orang miskin. Jadi di 11 kilo 6 on ukuran beras itu atau mungkin ukuran kurma dikasihkan kepada 6 orang. Dibagi kepada 6 orang itu Bang nggih. Nusukin utawa korban. Kalau tidak mampu itu boleh korban. Sapi apa bukan sapi apa? Kambing. Dabi khisatin utawa mbelih wedhus. Tentunya wedhus yang sudah mencapai masa poel. Sudah untungnya sudah ada yang berganti ya itu begitu. Utawi awani kulit takjiri karena faedah milih. Wali kolantin pada kibi kelawan famangkana minkum min halkinut saking kang iku man wong halaka kang nyukur sapa man li ghairi udhrin krana liyane udhur, termasuk denda orang yang mematahkan ranting-ranting pohon, berburu wong lagi haji kok malah nepil manuk pak, ya dia terkena denda ya. Korban kambing 1 terkena denda. Long lagi haji kok malah ono hewan-hewan digopuki. Dek mateni hewan-hewan bahaya. Ya ana ukuran sulaiman iku aulalu ngehai bil kifarati kelawan bayar kafarat. Wa kadzalika kowe mengkono-mengkono man. Lha nek Mekah iku beras iku larang. Kamu beli beras itu sama dengan kamu beli kambing. Jadi nek Mekah itu jangan beli beli kalau kamu umpamanya nanti umroh atau haji ya, beli itu roti. Roti segini murah. Paling 1,5 real apa 2 real apa 3 real gitu. Lah ikan sama daging itu murah daging gitu. Daging ayam itu paling murah. Sallallahu Nabi Muhammad. Wa kadalen kowe mengkono-kono man utawi wong Islam ta kang ngalap bunga-bunga sapa man. Ghairil hali kelawan tanpa nyungkur katibi kaya wangin-wangin walopsilan dudut dodot kang nutupi awak. Wa nilan lenganan li ghairi udhrin. Karena udzur au ghairi tawalene udzur
Termasuk juga kena denda orang-orang yang tidak sengaja memakai parfum, ya, pakai hand body, pakai sunblock itu. Itu nggak boleh. Jadi orang-orang yang apa namanya mereka berhias, ya, memakai minyak wangi dan lain sebagainya, itu terkena denda. Wa mintum mongkon nalikane ngrasaman sapa sira kabeh al-adwa ing musuh bi anda kelawan arep yen to lunga apa al-adwa alam yakunu ora tinemu apa al-adwa paman mongko utawi sapa sapane wae iku tamata ngalap seneng-seneng sapa man isam ta tegese ngalap seneng-seneng sapa man bil umrati kelawan umrah bisa babi firogi kelawan sebab rampunge man minha sanging umrah di makhduratil ihram kelawan perkara kang den larang sebab ihram ilal haji maring haji ai ilal ihrami man ihram di kelawan haji ya kana ram yen to ana sapa man iku haram ihram sapa man ya kelawan umrah fi asyurin dalam pira-pira wulane haji pamas sora mongko wajib apa barang kang dadi gampang pama mongko wajib apa barang ngono pama mongko wajib apa barang isa-isara kang dadi gampang apa ma saya sara kang dadi gampang apa ma minal haji sanging bayar atau aweh hadiah atau kurban ala ing atase man wa taiman iku satun wedhus satun wedhus siji yazbahu kang beleh sapa man ha ing sah ba'dal ihram ing dalam sawise ihram. Lah bagi orang-orang yang melaksanakan haji tamattu itu berarti dia umroh dulu baru haji. Ya itu. Tidak membarengkan itu. Maka dia kurban akhir daripada haji, kurban 1 ekor kambing. Karena apa? Karena umrohnya berada di waktu bulan haji. Wal afdalu tawi kang luwih utama iku yauman nahri ing dalem dina nahar. Paman lam yajid mongko waman mongko tawi sapa sapane wa iku lam yajid ora nemu sapa man al hadya ing korban difakti karena kesepen haji au fakti tamane utawa kesepen regone haji pasiamun mongko wajib poso walaihi mongko teteng atase man siamu salah satu ayamin utawi poso 3 pira-pira dina fil haji ing dalem haji. Lah bagi siapa yang orangnya haji tamattu tapi belum mampu karena mungkin sudah habis uangnya di Mekah, ya maka dia boleh puasa 3 hari setelah dia pulang dari tanah suci. Ape korban kena dendo haji tamattu aku ora iso korban ki piye ya. Habis pulang dari tanah suci dia puasa 3 hari. Sudah selesai tahalul puasa 3 hari. Kan tidak langsung pulang biasanya. Maka puasa 3 hari untuk sebagai gantinya korban itu. Korban hajinya karena haji tamattu. Nah kecuali hajinya kiron itu enggak. Contohnya berarti dibarengkan haji sama umroh bareng. Ai fi khali ihram tegese ing dalam tingkah ihram di kelawan haji. Kaya jimbu mengko wajib. Ina idin ing dalam narikane mengkono-mengkono. Nah itu pokoknya intinya haji tamattu itu dia tuh umrah dulu, umrah ya toh. Jadi dia tuh umrah dari misalkan dia dari Madinah ya di Bir Ali. Ya. Setelah selesai umrah dia baru melaksanakan haji. Dia keluar lagi untuk misalkan dia keluar di perbatasan kota Mekah paling dekat ada di mana itu di Masjid Siti Aisyah itu. Nah, di Masjid Siti Aisyah itu dia mikot lagi untuk niat haji itu. Nah, tapi ini terkena denda yaitu dengan
menyembelih 1 ekor kambing itu. Namanya haji tamattu itu. Umroh dulu baru haji. Kalau kiron bareng-bareng. Ay fil khalil ikram yang dalam waktu ikram bi kelawan haji. Wajib mangko wajib kina itin nalikane mengkono-mengkono. Fil khalil ikram apa ayyuh rima ing ento ikram sapa man qabla sabiing dalam sadurunge tanggal 7 min Dzulhijjah sanging sadurunge wulan Dzulhijjah. Wal afdalu tawi kang luwih utama qabla sadis ing dalam sadurunge ihram ing dalam sadurunge tanggal 6. Ihram sadurunge tanggal 6. Likaro hati saumi yaumi Arafah karena makruhi poso ing dalam dino Arafah. Jadi kalau orang mau melaksanakan haji tamattu ya paling enggak ya tanggal 6 sebelum haji, sebelum hari Arafah ya. Wala ya juzulan rawenang poso salah satu ayamin itu. Ayam tasyriki yang dalam dino tasyrik. Harus selesai tasyrik dulu baru puasa. Atau setelah pulang ke Indonesia. Alal asohi yang atas kaul kang wis sahih. Alal asohi kaul Syafi'i yang atas luwih sahih kaul loro ini Imam Syafi'i. Wasabatin lan wajib poso 7 dino. Idza rujatum ya. Kalau di Mekah kena denda 3 hari ini ya. Kena karena haji tamattu, tapi kalau dia sudah pulang di negaranya maka dia menjalankan sab'atin puasa 7 hari. Idza rujatum nalikane. Jadi kalau dia puasanya kok di Mekah maka 3 hari. Kalau dia sudah pulang ke Indonesia maka dia terkena dam puasa 7 hari. Idza rujatum nalikane bali sapa sira kabeh ila watonikum maling tanah kelahiran sira kabeh. Maka tarupani kota Mekah au ghairiya ta'alani Mekah wakilan den ucapake idza faragtum nalikane rampung sapa sira kabeh min amal haji yang bira-bira amal haji wa fi lan iku tetep ing dalem idza rajatum iltifatun utawi anggit noleh anil ghaibatu tau maring wake gaib tilka utai mengkono-mono kumpule salah satun sab'atun iku asyaratun ana 10 kamilatun kang sampurna. Jadi kalau memang dia ya motong kuku dan haji tamattu maka dia wajib puasa selama 10 hari. Kalau sudah balik di Indonesia jumlah tu takkid niku jumlah takkid 5 maring lafat qabla kang sadurunge jumlah. Dari ka utai mengono-mono hukum al hukmu tegese hukum al mazkur kang den tutur min wujubil hadyi saking wajibe nyembelih robo nyembelih wedhus awisyami utawa poso alaman ing atase wong tamata kang haji tamattu sapa man ngoten. Iku liman kadune wong lam yakun kang ora ana sapa ahluhu. Ahline man iku hadiril masjid, pira-pira wong kang hadir ing dalem Masjid Haram. Ya lam yakunu kelawan yen ora ana wa ahlawi ku ala duni marhalatene ing dalem saandape pelakon rong pondokan ya. Jadi maksudnya bagaimana? Maksudnya bagi orang-orang yang tempat tinggalnya itu jauh dari tanah haram, yaitu 2 pos atau sekitar 83 kilo itu, maka dia harus wajib menjalankan puasa 10 hari, yaitu 3 hari denda untuk karena memotong sesuatu tadi, sama 7 hari karena dia terkena dam haji tamattu, itu begitu. Di anam yakunu kelawan arabiyan ta'ala ala duni marhalata ini saandape pelakon rong pondokan minal harami sangi tanah haram inda Syafi'i ngono kuwi hukum munggu Imam Syafi'i. Ing kana mongko lamun ana apa ahluhu iku faladama mongko ora ana dam iku mujud alai ngatasi man wala siamalan ora poso. Ain tamatalan sanajan wajib ngalap bunga-bunga sapa man. Wa fi dzikri alan ku tetep ing dalem nutur ing dalem labat ahli isyarun utawi awe weruh bi istiratil istitoni kelawan nyaratake. Lah wonge sudah berada di dekat kota Mekah ya enggak wajib itu. Terkena denda. Kala kok mongko lamun mukim sapa man qabla asrul haram ing dalem sadurunge pira-pira wulan haji, asrul haji.
alam yastautin ora umama sapa man wa atamat ta'alan seneng-seneng maman. Jadi kalau dia penduduk asli Mekah maka tidak terkena denda itu. Kalau dia melaksanakan haji tamattu. Tapi kalau dia luar kota Mekah yang paling dekat itu 8 tempat tinggalnya jauh dari tanah haram itu sekitar 83 kilo, maka dia wajib terkena dam menyembelih seekor kambing. Paling mongko tetep ing atase man dzalika temun hadyu. Wa utawi fa'alaihi iku ahad wajhaini salah sijine pendapat loro. Inda Syafi'i munggu Imam Syafi'i. Wasani utawi wajah kang kaping pindho iku la ora wajib apa dzalik. Wal alu utawi aline iku kinayatun kinayah anil nafsi sange awa-awaan. Awak dhewe ni muhrim Allah iku lan den padhake bil mutamati kelawan wong kang den padhake wong kang haji tamattu bima ing dalem barang dzikira kang den tutur apa ma bisunati kelawan dalil sunnah sapa al-qarinu wong kang haji kiron bahwa tawi qarin iku man wong ahrama kang haram ihram sapa man bil umrati kelawan umrah wal haji lan haji ma'an kali bareng. Namun wong haji kiron mboten wajib. Awi dikhilu tawang lebake sapa man haji ing haji alih ing atase umrah. Jadi niat umrah ya niat haji. Utawa umrah sik langsung bar ngono hajine dilebokno. Qabla tawafi ing dalam sadurunge tawaf. Tawaf kudum wal taqulan padha wedi sapa sira kabeh Allah ing Allah. Bima ing dalam barang yakmuru kang perintah sapa Allah kum ing sira kabeh di kelawan ma. Wayan halan ngelarang sapa Allah kum ing sira kabeh anhu sangima. Nah itu salah satu fikih haji. Wa alamulan padha weruh sapa sira kabeh anallaha ing setune Allah iku syadidul iqabi. Zat kang banget nyiksane. Liman kadune wong khalafa kang nulayani sing terkena denda ya harus dibayar. Jangan sampai terkena denda itu begitu. Al-Hajju asyhuru ma'lumat al-Fatihah.